Ukapteni wamabhokobhoko uSiya Kolisi uthi indebe yehlabathi nabayiphumelele ityeli lesine bafuna inika ithemba nakwabo bangathathi ntweni. You cannot be charged for lying. Lying is not an offense, not unless you lie under oath. NPA igqibe kwelokuba ingaqhubeli phambili nokutshutshisa uMathew Lani nobezenza ugqirha. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bondani Mzontsundu. Ikapteni yeqela lesizwe lombhoxo amabhokobhoko uSiya Kolisi uthi impumelelo yabo babelana ngayo nabemibeli ngokubanzi kuquka nabo bahlelelekileyo. Ukolisi ukuthethe oku kwinkomfa nonondaba kwisikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe i-OR Tambo eKempton Park ngethuba liqela ligaleleka nendumasi yokuphumelela indebe yehlabathi izihlandlo ezine kwitumente yombhoxo bebanjelwe eFrance kutshanje. Ukuthi cakatha nje kwawo kwisikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe i-OR Tambo amabhokobhoko ekhokelwa ngukapteni uSiya Kolisi nomqeqeshi umnumzana Iindaba ayitshayisa qhuma ukuthetha nombo nomxesibe obulinde ngomonde ngelithi ibuyile namkelekile ekhaya. Ukolisi uqale ngokuqinisekisa uMzantsi Afrika ukuba beliqela lamabhokobhoko balwe kwamdakisali khona ukuze impumelelo bayingcamle nabemibeli ngokubanzi. This trophy is also just for people who come from in tough circumstances in our area, in disadvantaged areas, in areas that are not well resourced. Kanti nabo badlale eFrance beyimbumba yamanyama ngokukhuthazwa zinkokheli zabo. We had a coaching staff who knew how to align us as a group, who knew how to put us together so we can focus on one thing. Umqeqeshi ke umnumzana Iindaba ubhengeze ukuba uyalahla kwesi sikhundla kodwa watsho isithi ingomso alaziwa hleze akhwetywe kwakhona. Moving on to the next chapter, and only a next chapter for a couple of years, and like I mentioned, nobody knows how it's going to go. Umdlali wasephikweni onesantya esingummangaliso uChelsea Colby ubalisa ngendlela azive ngayo ngethuba inikwa ikhadi eliqanda yellow card ukutsho. Getting a yellow card was disappointing, and you drop a whole team, you drop our whole country in minutes like that in the final. So honestly, God did it for us. Eli qela lizawujikeleza kumaphondo amane eli ebonisa ngale ndebe ze kutyelelwe namanye amaphondo inxalenye yabadlali. We also in the process of planning satellite tours to other populated centers such as the Free State, the Northwest, Limpopo, Mpumalanga, the Northern Cape, amongst other places. The scheduling of these tours will depend on our players' club commitments. Umphathiswa wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko umnumzana Zizikodwa uthi umba ophathelene nokuphuhliswa kwezemidlalo kwizikolo jikelele uzawuchotshelwa. As part of integrated school sport in the country, to deal with the history of former model schools that have got better facilities as opposed to public schools which are 23,000 with less facilities. Your performance on the field and being the champions of 2023 World Cup is an expression of the words and wisdom of our former president, Nelson Mandela, when he said the sport has the power to change the world. Ngolwesine liqala kwiphondo iGauteng eliqela ukujikeleza izitalato libonisa ngale ndebe. Kusenjalo batele imvula nengqele babuthelana kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo abalandeli bamabhokobhoko nabebembeje ukwamkele liqela lentshatsheli zendebe yombhoxo yehlabathi bathe bayazidla ngokuba ngabemi boMzantsi Afrika. Ibuyile! The 4th Rugby World Cup trophy! This is the symbol of championship! Kenene, we are stronger together. Abalandeli beliqela le-Springboks badela imvula nengqele yanamhlanje babuthelana kwesi sikhululo senqwelomoya ukwamkela ezintshatsheli zehlabathi. We are very overexcited, more than excitement itself, because these boys, they were sweating blood. They went here, they left this country. Nobody have a trust in them that they could defend the cup, but now they defended it
And I'm very happy and I'm very grateful for what they did. To Siakulusi, please guys, keep it up and hold on that spirit for uniting the country. Mina ngijabule kakhulu. Hey, besingalali kule 3 weeks lesibuya kuyo. Ngale 1 point, mara silprovile point le eFrance. And sazoprove elinye Australia 2027 so defender futhi le cup lethu. Kanti uninzi lwabalandeli abaziqhenyayo bachithe ubusuku kwezi sikhululo sase-OR Tambo ngelixa kuphume nabemi babanye amazwe ukuza kuvuyisana nelizwe loMzantsi Afrika. You guys have done exceptionally well against all odds. You had a difficult road in the World Cup, but you still came out on top, and everybody here is here to support you guys. That's why we're here as a family. We're here to do this for the Springboks, man. I'm too happy. This is the Springboks. This is what we're all about. This is Mandela's legacy, and this is what South Africa is about. Ukanti Bokwe ziza kuqala ukubonisa ngendebe yazo ePitoli, eGauteng naseSoweto ngoLwesine, zezithwale ziye nayo eKapa ngoLwesihlanu, eThekwini ngoMgqibelo naseMonti ngeCawa. Igunya abantu lezotshutshiso lisazirhoxisile ngokwangoku izityholo zokuzenza usingagqirha zalowo uzibiza ngokuba nguMathew Lani kumakhasi onxibelelwano. NPA ithi kusafuneka kwenziwe uphando luthe vetshe. uLani ubevele kwinkundla kamatye yaseRhawutini ngentsasa yanamhlanje emva kokubanjwa phezolo. Igqwetha lakhe umnumzana Dumisani Mabunda livakalise ukoneliseka ngokurhoxiswa kweli tyala. Kanti ingxelo yebhunga logqirha HPCSA ibonisa ukuba bangaphaya kwekhulu abantu esele bebanjiwe kweli kule minyaka mithathu igqithileyo ngenxa yokuzenza usingagqirha. Igunya abantu lezotshutshiso lizirhoxisa ezi zityholo ngelithi azinasihlahla yaye kwanetyala livulwe ngugqirha obelinganiswa ethembisa libekelwe bucala. We could not see any evidence that links the suspect to any alleged offense. You cannot be charged for lying. Lying is not an offense, not unless you lie under oath. Igqwetha lommangalelwa livakalise ukuxola sisigqibo segunya abantu lezotshutshiso. The state there's no prima facie case against the accused. Indeed so, we have wise prosecutors. Onondaba bempheka bemophula ngemibuzo equka izizathu ezibangele ukuba azenze usingagqirha ibenye qwaba impendulo yakhe ummangalelwa. No comment on that one. Kanti igqwetha lakhe lithi okalani wenze oku ukonwabisa abalandeli bakhe kumakhasi onxibelelwano yaye akho mntu uzengaphambili wathi wakhe waxilongwa ngulowo ozibiza njengogqirha Mathew Lani. He was doing whatever he was doing on TikTok for entertainment. We'll be standing here with a serious situation if ever there was one individual who would say, I consulted with Matthew. INPA ke ithi bubungqina obutsha obunokuvela obuluqelima obuza kwenza ukuba eli tyala libuyele enkundleni kwakhona. Amapolisa adubulelwa ngcolungele abarhanelwa abahlanu eNanda kwiphondo laKwaZulu-Natal emva kodubulwano oluthathe isithuba semizuzu engama-30 ngethuba eqhuba uqoqo kumzothile apho eNanda phezolo. Othethela amapolisa kweli phondo uJay Naika uthi abarhanelwa bayinxalenye yeqela lwenqeve kudala ligqugqisa liphilisa kabuhlungu uluntu lwaseNanda. This is one of the gangs that has been terrorizing the community of Inanda. And police officers have been hot on their trail. They received information which they followed up in the early hours, late last night. And as they approached the house, the suspects may have been waiting for them because they opened fire immediately on the police officers, and a member of the National Intervention Unit was shot in the leg. Fortunately, he's in a stable condition. He was taken to hospital and he's in a stable condition. Ilungu lekomiti yokuhlaliswa koluntu kwisixeko saseKapa umnumzana uMalusi Booi ubeke phansi ngesaquphe njengelungu lebhunga lesixeko saseKapa okukuze emva kokuqoqwa kweofisi zakhe ngoMarch licandelo lamapolisa aphanda amatyala orhwebo nalapho kwathathwa nezixhobo zakhe zokusebenza. Elinyathelo kwavakala ukuba laphenjelelwa zizityholo zorhwaphilizo nobuqhophololo. Umnumzana Malusi Booi uxelele intatheli zelijelo ngezizathu ezikhokelele ekulahleni kwakhe kwesisikhundla. Well, I've waited for too long. I mean, as you have indicated that on the 15th of March, police came and raided my office. I mean, till to date, nothing has happened. And I was released from my
duties. So I feel that I can't be on standby for that long. I mean, it's almost a year now. So I feel there's not been enough justice on the matter. So I've decided that I'm going to experience something else and redivert my energy to other prospects and other avenues that I can explore. Xa ebuzwa ukuba ume ndawoni na ngobulungu bakhe kumbutho we-Democratic Alliance, uphendule wenjenje. I still believe in the party, but other issues like any other political parties has its ups and downs. But I'll continue to serve the party, I'll continue to vote for the party. Anything else within government, I'll be able to deal with it at a later stage. Ukwathi usebenze ngokuzinikela kwesi sikhundla, esithi oku kungqinwana ngokuba imali beyabelwe isebe lakhe ukwazile ukuchitha ngaphaya komyinge wama-90% ukuphucula impilo zabo bangathathi ntweni. Kanti abantu baphefumle ngenqaku lethu langaphambili lika-Matthew, Lani nobezenza ugqirha ku-TikTok. If umuntu orayithi makafumane uncedo, afumane umabhasari, aplayele ibhasari ahamba esikolweni, abe yile nto afisa uba yiyo because ilanto kwinto azenzayo ziyakhombisa ukuthi unawo umnqweno wokuba abe ngugqirha kusasa. Ndicinga ubhuti makakajonge ingqondo kungathi kanti akaphilanga, ugula ngengqondo phambi koba kuthathwa amanyathelo aqatha ngayo. Ngicabanga ukuthi lento yenziwa kulamba, imisebenzi ayikho, abantu bayazama ngapha nangapha. Nengabe wase-South Africa yabamxolela umntwana wasekhaya ngoba sinamadokotela amaningi okuhamba angekho emthethweni la uhulumeni uyawazi kodwa kawabambi. Kuyadumaza ukuthi angaphuma emsulwa ekubeni iqamba amanga amakhulu kangaka athi uneziqu abengenazo. Bemele abe sibone nabacabanga ukwenza lo mkhuba. Kunzima msasasi, iba ngathi umuntu ugula ngengqondo. Makaxolelwe man, I think ikhona i-10 cents eshotayo kugqirha lowana. Makaxolelwe angenziwa nto, qha ke atyityimsele umnwe ukuba angaphinda yenze loo nto. Le nto ihambisana nokuthanda imali nalezi zinto ezafika kakhulu o-TikTok abantu abenza imali ngazo, nanokuthi ke umthetho njalo labantu abenza lezi zinto ubabona bengenacala njengoba bephumile nje lo dokotela. Ujongekhaya Mpemnyama uthi ininzi ke into yalapha eMzantsi Afrika xa umuntu ephule umthetho kuthiwa akaphilanga, mna ndimfuna eziseleni lo gqirha mbumbulu womkokothelo. Asanda avela noNtathu Ntlonze uthi khona ifestilana engena umoya qha apha makayo admithwa akhutshwe noba kukunyako zayo kudala enqandwa kulo mlilo adlala ngawo. Asanda Thiwani uthi bezenzela nje i-content bethu nakabulalanga mntu makaxolelwe. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzisele nombolo ka-WhatsApp nengu-071 670 2548. Kuza kuphunguka umthwalo emagxeni kubaqhubi bezithuthi nekudala besindwa yidyokwe nanjengoko ezakwehla amaxabiso amafutha ezinzulwini zobusuku namhlanje. Ngokwengxelo ekhutshwe lisebe lezimbiwa namandla ixabiso le-petrol liza kwehla nge-R1.78 ilitha, ngelixa idizili yona iza kwehla nge-82 nange-85 cents ilitha, ukanti nexabiso leparafin liza kwehla nge-97 cents ilitha. Isebe lithi zininzi izinto ezikhokelele kolu hlengahlengiso lwamaxabiso, ukanti la amaxabiso kulindeleke ukuba angaguquki ahlale enje de kube sekupheleni kweeholide zeChristmas. Namhlanje inkampani ephehla umbane kweli uEskom ithe thaca ingxelo yezezimali yeliziko yalonyaka mali. Le ngxelo itandalazise ilahleko yengeniso ephindiweyo xa kuthelekiswa neyonyaka ophelileyo. Ayinethi yadyudyuza kwiziko eliphehla umbane uEskom. Ingxelo yeziphumo zalonyaka mali idandalazisa ukuba eliziko liyiphindaphindile ilahleko yengeniso yalo yaya kufika kwi-23.9 billion yerandi xa kuthelekiswa ne-11.9 billion yerandi yanyakenye. A net loss after tax being increased almost twofold from 11.9 billion rand in 22 to 23.9 billion rand in FY 2023. Ibambela ntloko lale nkampani umnumzana Khalib Kasim ucacise ngezizathu ezingunobangela walelahleko. The upward pressure on your production costs coupled with the reduction in volumes linked to load shedding as well as where the economy is, plus another factor being
the increasing growth in the municipal arrear debt, that has then resulted in the pressure on your performance for the year. Ngelixa amatyala oomasipala ngakweli ziko exhume aya kufika kwi-58.5 billion yeerandi nekulinani elonyuke ngomyinge we-13% xa kuthelekiswa nonyaka uphelileyo. Kambe ke iziko lakwa-Eskom lithi alilindelanga kuhlangulwa ngunondyebo weli kulo mgxobhozo likuwo nanjengoko lisebenzela uzinzo. Kanti uThabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Chubeko madikela apho ezindabeni ndiyakubulisa kaloku umbukeli wam ekhaya ndikwamkele kaloku ke kule yam idesika Imozulu mna bethuna igama lam ndinguThabile Makhaphela uqhude nengozo mavelaste kanti ke kutshanje yenjenje Imozulu. Nanzo ke imeko phaya kuMzantsi Afrika kuphela njengapha kaloku kwiindawo ezithanda ukuphakama kweli phondo phaya kaloku koMmusina bavuka ekuseni phaya nge-11 kanoku ibehle iqhube kakuhle Imozulu yabo Ucacisa ngaye la 18 degrees napha ke koThabazimbi kusaphole kamandi phaya ekuseni ngo-12 kanti futhi liyafana kwakhona futhi lela-18. Kuncemeke nam njengoba kaloku abaphondo wethu ke nganyenga ndihlale kaloku phaya kwela phondo lasempuma koloni phaya koRhafu kwiindawo ezithanda uba ziyesempuma yela phondo ku-10 xa bevuka phaya ekuseni ihambe kakuhle noku iqhube laa mini ngomso ngo-27 degrees. Bukela umphako kwela phondo ke lase-Free State njengaphaya kaloku ko-Sasolburg bavuswa phaya ingqele ka-7 degrees kanti ayitshili ngqambukela uMozulu phaya lisebekela kakhulu lizulu nga-21 mbukeli kwela phondo. Nantso ke imeko bethe phaa ngomso emva kwemini kwela phondo lasentshona koloni phaa kaloku koFredendal kuhle noko kuncomeka futhi phaya ekuseni ngo-19 degrees kanti baqhube nosuku lwabo baluvale kakuhle futhi nga-38. Yenjenje Imozulu phaya kwela phondo lase-Northern Cape njengaphaya kaloku ko-Appington kuhle phaa bevuka nge-15 kanti semiyolo lo Mozulu futhi ihlabile umhlaba nga-31 Kuruman kuyabanda ekuseni nge-9. Nantso ke Imozulu phaya kwela phondo lapha kaloku ko-Northwest njengaphaa ko-Vryburg sesasibhozo ekuseni kanti kusabanda napha eTosca nge-9 phaya ekuseni esifana nqwa ke phofu phaya eMahikeng noxaka imiyolo laa Mozulu phaya imathuba daka kodwa ke nga-24. Nantso ke Imozulu phaya kwela phondo laseGauteng njengaphaa kaloku eTshwane Pretoria ngo-10 degrees phaya ekuseni bevuka kanti baqhube emini phaya ke nangorhatya nga-22 napha kuncam kusabanda ekuseni ngo-8 degrees. Nantso ke Imozulu phaya kwela phondo laseLimpopo njengaphaa kaloku koBilabila ngo-13 degrees xa bevuka phaya ekuseni bahambe nosuku lwabo luhle kakhulu ngo-17 degrees naphaya kaloku koThabazimbi ekuseni ngo-12 bavala usuku lwabo ngaye futhi la 18 degrees. Zebenjeje bona phaya kwela phondo lapha kaloku koMpumalanga koMiddleburg kuyabanda phaya ekuseni ngo-7 kanti ke baguquka usuku lwabo phaa namathontsi entshona zemvula ngo-18 degrees efana ke phofu naphaya eMalahleni. Yenjenje ke Imozulu mbukelo mphakalo KwaZulu Natal njengaphaa koPongola ngo-13 phaya ekuseni baluvala usuku futhi neentshintshubhu zemvula kakhulu phaa ngo-20 degrees kuyabanda ekuseni eVryheid ngo-7 degrees kanti kuyabanda kakhulu phaya ebusuku ngo-18 degrees. Bethuna itshoki into yam kweyam apha kuMozulu mnandi kuthanda kangaka xesha lemyole. Bukela ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.